ချလုံးနေသူရအမေပြောတယ်မပြေဆိုတာသူမျက်နှာလေးပါစိတ်စိတ်ကြည့်
no mawa di da chilo ne du ya mingala kha pi na yi de chwe sa na phu sa ywa le lu da khin myo chaw ne twi ya de du wa